Урыстәылаҟны афымца аҭагылазаашьа дазааҭгыло афымцамчи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба иазгәеиҭеит, ҳазҭоу ашықәс мшаԥымзазы афымцамч азыҳәан ашәахтәқәа реизгара 48% шартәаз. Ҵыԥхтәи ашықәс мшаԥымза иаҿырԥшны иаҳҳәозар, 21% рыла еиҳауп. Иааидкыланы ԥшьымз ртәы ҳҳәозар, 34% рҟынӡа инаӡеит. Ҵыԥхтәи ашықәс аасҭа 12% рыла еиҳауп. Џьансыхә Нанба иара убас иазгәеиҭеит ареспубликатә биуџьет аҟынтәи ишоужьу 40 миллион мааҭ аԥара аԥхьаӡагақәа раахәаразы. Џьуаратәи аӡеизакырҭатәы ҳҳәозар, аӡаҩаӡара 473 метра иҟоуп. Абасала, иаҳҳәар ҳалшоит иахьатәи аамҭазы афымца аҭагылазаашьа еиҳа иҭышәынтәалоуп ҳәа. Алашара ахәахшәаара аԥсыҽны имҩаԥысуеит Гәылрыԥшь, Очамчыра, Тҟәарчал араионқәа рҟны, уаҟа арбагақәа лаҟәуп. Гагра, Аҟәа, Гал араионқәа ракәзар, ари азҵаараҿы еиҳа иаԥхьагылоуп. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган аҳәынҭқарра ахада изеиҭалҳәеит ареспублика асоциал-економикатә ҿиаразы аинвестициақәа рынагӡашьа шцо. 2023-2024 шықәсқәа рзтәи Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара 3 миллиардк инеиҳаны иартәоит. Ари ашықәс азы миллиардк аԥара азоужьуп. Уи аҟынтәи иахьазы 258 миллион мааҭ ахархәарахь ирышьҭхьеит. Кристина Озган иара убас иазгәалҭеит аҳҭнықалақь аҟны сынтәа ареспубликатә хәыҷтәы хәышәтәырҭа аргылара шхацыркхо. Иара убас илҳәеит Коӷониа имҩаду аҿы акаҭран ақәҵара шазгәаҭоу. Аҟәа, Абазааи, Џьонуеи, Гәлиеи рымҩадуқәа ракәзар, аусурақәа хыркәшарахь ишнеиуа. Ақыҭанхамҩа аҿиара иазку аҳәынҭқарратә программа дазааҭгылеит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа. Анхарҭақәа рзы хықәкылатәи аҳәынҭқарратә программа «Анхарҭатә ҭыԥ 2023-2025» анагӡашьа дазааҭгылеит асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба. Ҵыԥхтәи ашықәс ианвар 1 инаркны ҳалагеит аусура. Иаҳгозар ҵыԥх, зынӡа иҳадҳкылеит 95 арзаҳал ҿыц. Иара акомиссиа зхәаԥшыз 103 арзаҳал ыҟоуп. Убарҭ рҟынтәи 67 арзаҳал рҿы иӡбан афинанстә цхыраара рыҭаразы аҭаацәа. 30-ҩык мап рыцәкын, избанзар урҭ критериалагьы категориалагьы иаҵанакӡомызт. Иара убас даҽа хәҭаацәарак иҵегь иҭҵаазарц рышәҟәқәа, урҭ сынтәатәи ашықәс ахәаԥшра ҳаналаго раԥхьа иргыланы ҳрыхәаԥшуан. Абри 67-ҩык, 60 миллион ацхыраара раҳҭаратәы иҳаӡбеит. Аха ацхыраара иаҳаӡбаз анаҩс, ари ҳапрограммаҿы усоуп ишымҩаԥысуа, аԥара аӡәгьы инапы иаҳаркӡом. Дара иашьҭалан ирыԥшаауеит, аиқәшаҳаҭра изҭиуеи дареи нотариалла ишьақәдырӷәӷәоит, изҭиуа абанк аҿы иааиртуеит асчиот, убрахь аԥара анеиратә иҟаҳҵоит. Ара, нас, проблемас иҟалаз уи ауп, абри иазырбо аԥара 700 000 инаркны 1 200 000 рҟынӡа, абри аԥарала зегьы ирылшом иахьатәиала анхарҭатә ҭыԥ аахәара, избанзар ахәқәа шыҟоу жәдыруеит, аиҳараҩык иашьҭоу Аҟәа ақалақь иашьҭоуп. Иара апрограмма ишаҳәо ала, Аԥсны аҩнуҵҟа ихы иҭаху иааихәоит, аха аиҳараҩык Аҟәа иашьҭоуп, Аҟәатәи ахәқәа шыҟоу жәдыруеит, ирыцлт, убри аҟынтәи изылшо дара акы нацҵаны иаархәоит, излымшо ирзаахәаӡом, убри аҟынтәи ҵыԥх 67-ҩык рҟынтәи 43-ҩык роуп изылшаз аахәара. Ҵыԥхтәи ашықәс иҭагӡаны, сынтәатәи ашықәс иазырбо инақәыршәаны, ари ашықәс азыҳәангьы даҽа бжьҩык ирылшеит аахәара, 6 миллионк рыхә, иҵегьы инхаз даҽа 18 ҭаацәа ыҟоуп. Урҭ иашьҭоуп, аха нас макьана ирцәыуадаҩуп аԥшаара, абри шысҳәаз еиԥш. Сынтәа ирыдыркылахьеит 450 арзаҳал, урҭ рашәарамзазы ирыхәаԥшуеит. Ашықәс аҩбатәи аӡбжазы афинанстә цхыраара иалагоит. Ҵыԥх еиԥш сынтәагьы 65-ҩык рҟынӡа ацхыраара раҳҭартә еиԥш иҟалоит ҳәа азгәеиҭеит Руслан Аџьба. Ицәырҵлароуп анаплак ҿыцқәа ҳбиуџьет ахарҭәааразы. Урҭ адгылара рыҭалатәуп, ҳаекономика шьҭыҵуеит, ауааԥсыра усурҭатә ҭыԥла еиқәшәахоит ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа. Все вот эти предприятия, которые заново создаются, очень надо к ним относиться внимательно, им помогать в административном плане, бумаготворчество чтобы не было там лишнего, чтобы они сюда не ходили к премьер-министру и к президенту, на местах чтобы эти вопросы решались. Что касается социальной нагрузки, там, решения каких-то социальных вопросов, это всё будет, но это будет позже. Они должны встать на ноги. в городе Сухум на основании существующих нормативных актов уже идёт строительство и продают как коммерческие помещения, правильно? Эту практику тоже надо, чтобы главы районов себе взяли на вооружение. Тот, кто строит, мы должны этим людям помочь, если они строят по правилам, если они строят по нашим установкам, чтобы этот процесс быстрее окупался для них. Какие-то прорывные вещи у нас произошли? Произошли. В городе здесь, пожалуйста, МВО, ПВО. Эта история произошла? Произошла. Не говоря уже о других вещах, связанных там с тем же аэропортом, со строительством и реконструкцией наших железнодорожных вокзалов. Какая сумма денег у нас пошла в сельское хозяйство? Я не говорю государственных, частных инвестиций. Это то, чего никогда не было в таких объёмах. Никогда такого не было. Значит, можно. Значит, можно это всё масштабировать, сделать, чтобы это было повсеместным явлением. Можно. И мы должны это сделать. Иара убас араионқәеи ақалақьқәеи рхадацәа Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа изеиҭарҳәеит досу рраионқәа рҿы ирыгу ирыбзоу, иҟаҵоу, иаарласны напзырктәу ҳәа ирыԥхьаӡо, иара убас акурорттә сезон иахьынӡазыхиоу. Аиԥылараҿы ишьҭыхыз азҵаарақәа зегьы аус рыдуланы инагӡатәуп ҳәа реиҳәеит Аслан Бжьаниа. Подводя итог, по Гагре решение будет, передаёте всё, попробуем, что из этого выйдет. Это первое. Второе. Тот резерв, который мы должны были создать в плане подготовки к зиме, в плане обеспечения электроэнергией, мы его должны сформировать в обязательном порядке. Объекты инвестпрограммы ещё раз надо посмотреть, с учётом того, что произошло повышение цены, что мы можем себе позволить. Свалка в Гульрипшском районе. Этапами начнём делать. Надо посмотреть, что такое дробилка. Это, если это подъёмная история, значит, надо будет... Подъёмная. Если подъёмная, давайте её оставить. Это обязательно надо сделать. До 30 июня, Беслан, я понимаю, что Бог даёт тому, кто работает. Будут деньги, на всё остальное будет. Привести республиканскую трассу в порядок. За чьи деньги, это вопрос номер два. За городские, за республиканские. Деньги изыскать и сделать. На предмет готовности наших пляжей, ещё раз поедете, посмотрите. Вот эти вот контрольные мероприятия на предмет соблюдения санитарных норм надо постоянно проводить, потому что это имеет огромное значение. Если даже не богато, должно быть чисто, должно быть качественно то, чем мы располагаем. Это в обязательном порядке. Аиԥш зеиԥшу аиԥыларақәа аԥхьаҟагьы мҩаԥгалахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.